Lagaia le vaa o manu, ae faafao le vaa o mala, aua ua to i Apolima, ua to i tua Apolima, ua tino le soifua, ua mavae atu le atuava ma le atuvasa. Ua tatou fetapa'i i le lagi e mama ma le soifua maua i le amataga o lenei masina fou, le masina lona tolu o lenei tausaga, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua mapu ai nei falamatu, ua e tia i toga mafana, ua tau le tofa sa liuliu ma le uta sa saili, aua ua ogatasi le futia ma le umele. Ua lalago faatasi le alofa o le Atua ma o tatou manao, ua afua ai ona tualuga le aso. Malo afua, malo ua maua le alofa o le Atua, aua o lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame, le Aso Sa muamua o Mati, aso 6 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bidwill i Sini, Ausetalia, vaalua ma le K4 94.3, 88.0. Le ataatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi o Samoa, te maimoa mai i tala o mea o tutupu, o le a tupu tau tutupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le talaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero a le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Taualuga loa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataata noa o le Telesa. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi. A o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusa, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i afioga i le Taitai, le Afioga i le Tamaitai Sa Sister Akenese Faleono ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko, Faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, malo faafetai tele mo le upu folafola o lenei aso. Ia, saga faateleina le viiga o le Atua, le Ekalesia Metotisi i le faletua ia Kasalautele, ia aemaise o tausi Matagaluega ma faletua ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Faaomuomu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa foi i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS ma le maualuga o le Ekalesia. Susuga i Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Talofa foi i toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari o le Ekalesia AOG le Itupalagi. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuuu Muliagaavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu i Brisbane, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le agaga faaaloalo e faafeiloai mo a outou susuga aemaise maualuga o outou Ekalesia. Faatalofa i le saofaiga tama ma tina malolo, manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, tina malolo, manumalo ia Pevi Tauatua ma Oseaso Faumui, Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea. Faatalofa foi i le ao sinasina si o tatou atunuu, malo le tapuai ia te outou matua matutua. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulusia o tofaga, ia avea ia musika o lenei alaata o se faafiafia loto ia te outou, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai ai pea. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Talofa i le paia o Aiga ma o latou Tama, le Usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele Tufele faapea foi le Susuga ia Sua Vivian Tufele. Ia, malo lava le malaga manuia, talitonu foi ua toe taliu i Samoa, faamanuia tele le Atua mo oulua matua. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faatalofa foi, faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i le polokalame nei. Le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Boots-Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Tina matua ia Telesia Sekola Tika, faafetai Telesia, malo le tapuai. Seumalo Fereti Fuga, Ailini Tipa Ropeti, A o Lele Matapula, Miti Edwards, Julia Moli, Paula Bank, Paula Banks faapea foi Selina Nahil, Felise Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga a Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Alofi Popa Olepa Tuu ma le faletua ia Viena, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Asovale Faalavaau ma le nofo a alo, Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Vaasili i Fiti, Fulisia Inuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Nanai Faumuina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, le tama matua ia Tapua'i le Fau ma le tausi ia Pepa, malo Pepa, Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga, Faletagoai Farani Swan ma le, ma le tausi ia Feao. Pea foi le susuga ia Toalima Pope ma le faletua ia Faiainoa Pope, ia agalelei le Atua Noa, e i ai lana faamalologa mo oe le uso. Pea foi Moemalo Tanielu Tito ma le faletua ia Luatimu, Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tama Matua ia Faanaea Upolevavauaii ma le faletua ia Faamaluaii, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Matautia Sagale Apelu ma Seaso ma le faletua ia Selesitina, Mati Malagaoma, Pea foi ia Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini. Faafetai lava Roini mo le faalaeiau ma le faamalosiau. Fatialofa Povi, Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula, Fatialofa Solomona Solomona, Peni ma Ianeta Motunuu, faapea foi le tama matua ia Seiuli Alii ia Seiulialii Lagolago Finau moni, malo lava faafetai. Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, pea foi Sitivi Iupati, faafetai. Vaitovi Filemoni ma le faletua, Leuii ma Peta ma, ma le faletua ia Peta Salue, pea foi Venikuva ma le faletua ia Anita Siliva. Le uso ia Maumau Salafa, Heni Autagavaia, Toa Mataio, Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patio Lesitaoa, Onosai Tuufaanatu, faapea foi Elisapeta Marcelin, Maria Akiau. Ia, o tamai tinā ia o le polokalame nei, malo le mafuta mai. Pepe Siitia Epa, Tuala Maria Blakelock, pea foi Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tupai o le Vaililigi Mau ma le Tausi ia Marina, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Olomanu Usini ma le faletua, pea foi Paepaeoalii Paepae Lelei a le Malietoa Tolu Esera ma le faletua ia Trish le Muaulu Lelei Leota, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli Ului, Poloma Branch, Pule Lealofi, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi, faapea foi le tinā ia Sita, tama ia Pitone, Manualii Aso Fa, Fai Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Mokisiota, Faivaaiga Leana, ia aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro Mafuta mai Faala. Mose ma Ulai, Mose Ulai ma le faletua ia Maria, Namulauulu Esera ma le tausi, Faatili Tamausu Patolo ma le tausi ia Matalena, Faigafa Misikei Eneliko faapea foi Lofi, Lofi Posi ia Moa ma le Peilua ma le tausi ia Rosita, Toasulusulu Gaugata Mati Elevie ma le faletua ia Faaumu, Ross Tuile Tufuga, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifa Loaafa ma le aiga, Talaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule. Ia malo lava le tapuai foi i le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutiio. Faafetai foi mo lenei aso o le tatou faigalotu pei ona masani ai le Maota Samoa, viiga o le Atua ma lana faigalotu i Aso Samoa mua masina taitasi. Malo foi le onosai ma le faamalolosi, ia aemaise foi e o lo o mafatia i gasegase o le tino. Ia faamanuia le Atua ia te oe le Afioga ia Sula, faapea foi le tausi ia Natia. Ia, malo lava i lau fetalaiga le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia, Taumanupepe Sopo, Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Tai lava le mafuta mai i le mamalu o le tatou atunuu i e uma o paaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le o taua foi suafa, ia a o lo o mafuta mai le agaga faaaloalo faafeiloai mo outou uma. Tai foi le faamalolosi i le tatou polokalame nei, ia aemaise foi i latou gale e le fiafia i le tatou polokalame. Faamanuia pea le Atua ia te outou, ia ae fai pea le galuega a le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, lugo puialiiina o le mamalu o le atunuu i mea moni ma le faamaoni. Tatou te, ina ia manuia si o tatou atunuu, ia ae aua le faavaleaina e le isi Samoa le isi Samoa. Mike, ia aumai se viiga o le Atua e tatou pese faatasi ai i lenei itula o le afiafi, aemaise luga o le matou api o foliga, fai si tuai o le tatou polokalame i lenei aso, o lo o tau faamaopoopo le tatou seleni e lafo atu i Samoa. Ae faafetai tele ia te outou le mafuta mai i le matou api o foliga, tai le tusitusi mai foi i lenei taeao. La le lauina outou komeni, ia Seumalo faafetai i te oe tina, pea foi Lima, viia le Atua, Mai Lipine, Timu Auvaa Tito o Kalevave o Vaeo Timu Mary, Mary Taateo, faafetai tele, pea foi Sione Seloti Ese and my best, Josa Leau, faafetai le mafuta mai Ioana Mika, Heni Welese, ia mai uso ia Faalua Keaula, faafetai, ia pea foi Siegfried and Coleti and Changi, faafetai le mafuta mai Tio Lui, David Tapusoa, Solosului, ia viia le Atua, Mokesita Lotomau, faafetai tele lava le mafuta mai, ia faapea foi ia Faimasasa Reunion Mua, faafetai tele mafuta mai, Wili Leui, Leuii, Leului, Wili Leului, faafetai tele, SJ Faasootauloa, viia le Atua i le uso ia Toa Mataio, Robati Pilua, faafetai tele, faapea foi ia Pauga Aiono ma ana Blue Heart tele, viia le Atua, lagolagoina pea tatou HRPP, Taloto TL Pay, ia faafetai tele, Paulo Ioane, faafetai foi lau fetalaiga, Aiuta Tupailei Eliu, faafetai le mafuta mai, Praises Siena Haley, ia, viia le Atua, faafetai uso, faafetai Lagi, lea ua uma ona mafuta atu, ia ua faailoa mai foi lou maau, faafetai, $500 Niu Sila mo Papa Tui, faapea foi le $500 mo le Koko Samoa, ia o la ua uma ona taulimaina ia lau maau mo Papa Tui, ia aemaise foi le Koko Samoa, faafetai. Koko Samoa mafuta mai, faafetai Ruta Luamanu, ia viia lava le Atua i lenei taeao. Vaoga Viliamu, faafetai tele le mafuta mai i le tatou polokalame. Eteuati Faatupu, ia viia le Atua. KM Tusitala, faafetai tele. A o le pese lea, momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, ia aemaise le tatou au tusitusi. Ave 7 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese o le ola toefuataina, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, manaia foi ia fatuga o le viiga o le Atua, ave le leo, fai ai ia, e aoga e fai ai galuega a le Atua. Ia, ou te le iloa po o le a le mea lena e faaaoga i ai lou voice. Ia, viia le Atua pe afai o aoga lou voice mo le galuega a le Atua, e viia ai le Atua i mea uma lava o lo o e faia i lenei fogaeleele. Ia, a o le faaalu sese fua o le voice latou e tau ina papa mai ai fua foi le fai fua o tala o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia talofa e ta'igo'igoe. Ia, ae o le pese lea o le a sosoo atu, e momoli atu ai ou alofaaga mo Noa, le afioga ia Faiainoa Pope, ia o lo o i Maota Gasegase, ia pe sao au, ia ae momoli atu alofaaga mo oe le uso. Aemaise foi i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, afioga ia Sula Daisy, ia o lo o feagai foi ma flu o lenei foi vaitau, ia aemaise foi le tausi ia Natia, ia aemaise i latou uma, faletua ia Maua i se aso, Faumui, ia alofa tele mo oe le faletua, tina malolo manumalo, ia aemaise o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia avea ia musika o lenei alaata faafiafia loto mo outou. Ia a o le alofaaga faapitoa ia mo le tatou sui tauva le fetalaiga ia Samau Leatigaga Soli Tamalii Timani Samau, ia ma le tausi ma le aiga alii. O pese faapitoa lea mo outou uma lava pei ona taua suafa, ia a o lo o faamaopoopo mai pea. Faafetai foi le mamalu o le atunuu, lea lava o le a lau atu le tatou faamoemoe pei ona i ai, ia a o lo o toia pea le fala i le agalelei ma le alofa i le tatou laulau, i le agalelei ma le alofa e ala i le aao foai i lenei aso, faagata ai foi le tatou faigameaalofa. Pese la lea mo outou uma. Thank. 24 minute ua tea ai nei le le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai Apolima Uta. Momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Ia, a o tatou la ia e leai, a o outou la ia lea e mai i le ma'i gugu, ia, e leai la, e, aua, e le tatau ona toe inupia se isi, ma le oso atili ai i luga o tou gugu. Ia, sa foi na toe tausami na fasipuaa ma taumafa i mea lololo. Ia, aua o mea na e mafua ai ona oso le gugu. Na ou faalogologo i talanoaga a le au vaega ia e maua i le ma'i nunu. Ou te faalogo la o faapea le au ma'i nunu, ia e tolu ituaiga gugu. O le isi gugu e mafua ona o le malosi o le, o le tago i mea malosi, inu mea malosi. Ia o isi gugu ia e mafua ona o le tele i taumafa i meaai ua le tatau mo le tino. Ia pei o aano o manu, o tamato, ia faalau uma loa mea taumafa. Lau faalogologo i si vaega sia. Ia ae fai mai loa la le isi, ia a o isi la nunu, e mafua ona o le tala o le tau. Afai o le a timu le aso, ia ua oso le gugu. Ia ona ou ataata lava lea faapea, talofa e kaigoigoe. Ia, e pei e lelei la ia le taumafa i mea tausami e mafai ona tuu. Ia aemaise foi la ia le ia le ia ia tago i mea malolosi, i fagu i fagu malolosi e mafai foi ona tuu. Ia a o le taua lava la lea pe a ue sao ia le au gugu, ia e le mafai ona fai atu se faamolemole aua lava ne i toe timu ma le malolosi ma o matou nunu. Ia o lea faafetai foi le mafuta mai ia Nanai Toomaga Iona, faafetai le mafuta mai, faapea foi Tavau Fualetoelau, ia viia le Atua, faafetai ia te outou Luka Paulo, faafetai Su, Lafaele, faapea foi Laimaila, Amila, faafetai tele le mafuta mai Elena Alataua, ia viia le Atua ia te outou uma. O lea ua mafuta mai le tatou ataatanoa i le tesa, o lea ua te vaavaai atu i le ataatanoa i le tesa lea ua mafuta mai, ae malo lava le onosai i le mamalu o so tatou atunuu. Agaga faaaloalo faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, ia o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o si tatou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill nei, malo lava le soifua, lea ua vaavaai atu i le ataatanoa a le tisa. I. Lea ou te vaai atu o sekiseki mai ataatanoa, ia, maua i ai le vili. Oka! I. E fele la lelei o le ataatanoa a le tisa. Atanoa ua moa mai. Ia, le maua aku Toleafoa, malo soifua. Malo foi ia soifua e nuu. Oka. Soifua lelei, lagi mama lenei itula o le afiafi. Faafetai. Ia la tuu atu loa i le Ia, malo le mafuta mai le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ou te talitonu lea ua maua le tatou avanoa, fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili. Le agaga faaaloalo, faafeiloai foi i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Afioga Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi. Malo soifua manuia, malo foi le tautua le atunuu aemaise foi le tautua i le Atua i lenei Aso Paia o le Alii. Ia, e faapena foi ona molimoli atu le ia moomooga lelei i lenei itula afiafi. Tai. Faafogafoga mai ia le tou ofisa, ia faapea foi paia maualuga Samoa o lo o mulimulitaia pea nai a tatou faatalanoaga. Ia faatalofa atu foi ma latou o lo o sailiili masei. Ioe. Aemaise o latou o lo o nonofo ma milosai ia upu. Ioe. Ina ia faatupu atili ai le loto, le loto leaga. Ae o tatou talanoaga e faavae i luga o mea moni. E le o talanoa atu i ni mea tau matemate. Malie lava. O lea ou te tau talanoa atu i mea moni na fai i lou taimi. A o le ala lena o lea e tele ina nunu ai le toau ma taumafai isi e contradict po o le tau faasese mea ia o te talanoa ai. Moi. A o lea ou te talanoa sao atu i faiga faavae a le Malo mai lava i le tausaga e 1962. Malie lava. E mafai ona ou faapea atu, o le 60 tausaga lea e sami nei, o le uluai 20 tausaga, o tausaga o lea e tau faataitai tatou, e le tele ni mea na fai ai. Moi lelei. O lea e tau faataitai. A o le 40 lena na sosoo ai, o le taimi tonu lea o le amata loa o le tele o galuega faatino. Malie lava. Ua tatou masani ma ua gauai mai loto o atunuu o le lalolagi e aumai le fesoasoani ma tuutuu mai o latou tauau ona ua vaai mai ua tele le galuega ua faatino i le faataotoga o Tulafono ma taiala faatino ai i le amiotonu galuega. O le ala foi la lena o lea e faatoa soo uma Upolu i le taimi na ma Savaii. Faatoa soo uma faa-aualatā uma ia Upolu ma Savaii. Malie lava. Faatoa toso atu ai ma le eletise i tua atu o Apia nei, ia ma nofoaga lata mai e tai pei o le alu atu i Moataa. Ma agai atu ai loa i tua e eletise faasoosoolia uma ia le atunuu. Mea tetele na. E le gata i lea, o le fausia o uafu faaneionapo ma le amata loa ona faagasolo mai vaa tetele mai Iapani e feoai i le vaimotu. Mea tetele ia ma le fausia o fale tetele, fale fogafalefia, e siitia atili ai le atinae o Samoa. Ia ma oo atu ai i le tulaga ua faatupe mai fafo ia faleaoga ma le anoano o mea ua tatou faia, aemaise le siitia o feoaiga i vaalele ua mafai ona pau i inei vaalele tetele e oo i le 747. Malie lava. Mea tetele ia faatoa mafai ona laa i ai le tatou Malo i le 40 tausaga Moi le lelei. tulai mai o le HRPP. E mafai la ona faapea, o le samiga lea e sami nei o le 60 tausaga o le atinae o Samoa, e tatau ona faapea o le samiga o galuega faatino e atiae ai le atunuu i le 40 tausaga talu ai e le HRPP. Malie lava. Malie lava. Ma siitia ai le tulaga o le tamaoaiga mai le tulaga mativaelo sa i ai. Malie O le lava. faaupuga lena le faaupuga. O le faaupuga a le Malo Aufaatasi, least developed. O le least developed, o atunuu pito maulalo a ia le tamaoaiga, pito mativa. Malie lava. A faa-Samoa la, a faa-Samoa la, le faaupuga lea sa faatulaga ai tatou e le Malo Aufaatasi, o le mativa elo. Malie lava. Lea la na tatou soloia le mataga lena i le tausaga e 2014. Ma ua tulai mai ai Samoa o le atunuu maualuga lona tamaoaiga. Malie lava. Middle income level country. Tatou le uluai motu o le Pasefika na ausia le mea lena. A ua ou faalogo o sai ia le Minisita o Faatoaga, fai mai o le mea ita ia te au lou le mafaufau. Malie lava. Tau o Samoa o le atunuu mativa elo. O le faaupuga lena o le i le Malo o Faatoaga. E le o sau faaupuga. Malie lava. E le o se faaupuga. A uiga ia o tagata, o tagata le malamalama, saili masei. E le o se faaupuga a au, o le faaupuga a le Malo Aufaatasi. Ova i le 200 Malo lea e tau ai Samoa. O le a la le mea lea na fai e le HRPP? O le aveese o le mea lena. Malie lava. Ma tuu tatou i le tulaga e aloaia ai. A le vaiaso le la, sa aumai ai se fesili a le Newsline. Ua faalogo i ai ni tamaiti Toamua ua latou ua o i le lapisi ma faaaoga ni mea na maua ai. O le fesili o le fesili aumai ia te au. O le a le tali atu? E tele lava mea aoga e maua mai lapisi. Ae ou te le i taua la le tala lea la faatoa ou tau atua. Leaga e le faavaea ni ou manatu i ni mea taumate. Malie lava. E le afiafi na ou alu ai ou te asiasi. Asiasi atu i Tafaigata. A tusa o ta le afa o le 5 i le afiafi. Na ou alu la ou te fia vaai i le faaaogaina o le 20 eka lea na matou faataatiaina mo tuugamau lautele o tagata lautele i le itu lenei o Apia agai atu i sisifo. O o i Vailele, la e i ai le tuugamau tele a 20 eka mo latou i le la itu atu o Apia. O le vaai mamao lena Mo e lelei. a le HRPP. E tele la le eleele e le i taitai. E fai lava la ma ou alu ou asiasi i ai i nei vaaiga mamao, vision a le HRPP, ina ia i ai se eleele e teu ai ia tagata o aiga, ma aveese mai ai mai o latou fanua ona o le laitiiti. E lua la mea na ou tietie ai i le afiafi. Ou te fia vaavaai po o le a le tulaga ua i ai le fanua tanu lea, ma ou fia vaai po o le a le tulaga o i ai le poloketi tele lava lea a Iapani mo le teuina lelei o le lapisi lea i Tafaigata. Ou te alu atu i le ta o le afa o le 5, o la e pesi mai taulelea e toafa. O la e asu solo le lapisi ma piki mai ia mea la ou te iloa o la e aoga. Ia, ua tau foi tilotilo mai nei le aualii ia te au, pe ua tete'i. O i la i le lapisi lea e vaai e le Matagaluega o le Siosiomaga, le MNRE, ma fuagafanua. Ia ona ou aka lea ma ou valaau atu i le aualii nei. Sole, e lenei ua po o outou galulue ai. Tou te faigaluega i le siosiomaga, ma ioe, e i ai foi toe tuli, o tuli se tou ovataimi a, ia o mea na e maua ai nai seleni. O a latou mea na e fai, o le tau tuueseese ia mea lelei ma, a, ma mea faaletonu. Ia, avatu mai lea ua po, magava magava i te i ua lavea se asi. Ia fa mo velo kau le ange ko fa. Ia faafetai atu le pa. Ma ou sau lava lea ma ou aka. A ou sau lava i luma ou fai, ou fai le leoleo po. Sole, e leaga e faalava lau ia le taofiga i luma. Ae la le tele o alu e asiasi i tua le toatele la le taaalo i le tatou lapisi. A, a ua ou te i i le sau o le Facebook a le isi. Ia, ma lafo mai upu a mataga. A o lea ou te talanoa i le i mea na ou vaai i ai. A, o fea tou te nonofo ai? Matou te nonofo i gatai. Ia o gatai, ia o fea la gatai? Ia o gatai tonu ane lava o le nuu lea sa aumai le fesili. A, ae o si au fautuaga i mo mea o tagata nei ua totogi e le FAST ina ia soona saunoa le mafaufau mai luga. A, e faigofie lava ona ou valaau i leoleo ma fai loa moliaga. Malie lava. O le mea lena e galo ia latou, fai lelei le lua pisinisi. Ua iloa i ai le toalua lea na sau la faasalalauga. A, ua iloa i ai le moemoenoa ma le laufaleaiga. A o mo mea ia o tautala i ai, o mea moi lea o tautala i ai. Moi lelei. Ma e le o malamalama le toatele o tatou i Ausetalia ma Niu Sila, ua ou vaai i ai. E oo loa i le afiafi, feoai loa tatou tagata ia e ao lapisi a isi papalagi, a, Moi. mo mea o nofoa, o moega. Ona tuu loa lea i container aumai toe faafou uma i inei faatau second hand shop. Moi lelei. E le o malamalama i ai tagata nei. O lapisi, o mea ua leai se aoga ia i latou le au mau oloa. Moi Malie lelei. lava. Ae a o atu la tatou e le mau oloa, tatou tilotilo i ai, o le matua tele lava o le aoga. O le a la le mea e fai? Mea maua fua. Lea ua milionea ai le toatele o tatou tagata, fai a latou pisinisi i inei. Ae aumai mea na toe faafou uma, mea igoa o lapisi. A, ae na ona faafou lava, sui atoa ua le o toe lapisi, a ua avea ma mea aoga. Malie lava. O le tulaga lea e i ai le toatele o tatou, ua tele le fia mau oloa. A, ua tele le fia mau oloa, pei e mumusu e tau atu ia mea aoga faapea. O le tatou lalolagi lenei, o le tagata na te faaaoga lelei le mafaufau Malie lava. e vaai mea e tatau ona aoga mo le fanau, faaaoga. Ae aua le taua o le lapisi ona te i lava lea ua pei ua inoino. A, a o mea lelei. Tausaga 1973 sa ou alu ai ma le matou aiga i Amerika mo workshops po o mafutaga faaleaoaoga. 35 matou ma matou taitoalua. E matou savali la i le IMF ma le World Bank e fai ai a matou faatalanoaga o atinae. Ia, ae tuua po o le ta le 2 le matou savalivali mai lea i le fale, aua e le mamao. O au la ma tama Initia e toalua, o le Pakistan e toatasi ma le Iran e toatasi. Masani lava la toafa pe toalima matou e matou te savalivali matou toe foi mai talatalanoa. A o lea e o lo o leo atu ia le matou aiga, e le i leva ona ma faaipoipo i i le ma potu i le fale tele lea. E i ai le aso na matou omai ai, ou fai atu loa i le aualii ia, tatou agai i le faletusi lea, o le second hand shop. O le faletusi e faatau ai ia mea ua faaaoga e isi tagata. Fesili mai loa le aualii ia, o a mea na e te manao i ai? Ou ke masani lava ona ou alu faatau mai au tusi, tusi foi ia o novels, e tai $50 le tau, ae uma ona fai e tau ai le tagata alu toe faatau, ae faatau i le 5 sene. Ou te alu la faatau mai i le taugofie. A o i ina foi la, ou te maua ai ma second hand mo kipinga foi ia o ofu. O le matua manaia e fai ai ia lavalava. Fai atu la, tatou, fai mai le aualii, oe, e faafetai atu i le alu oe. A, o matou i o e matou te mama tele i o i na mea. Leaga e pei e aliali mai ai matou matitiva. Ona ou ata lava lea, o Malogi, e tutusa uma le a foi le faatulagaga lea e faatulaga ai ma tatou. O mo mea o Malo o lo o i lalo o le faavasegaga o atunuu matitiva elo. E i ai ia Malo ia i le taimi lena. Ia, ona ou alu atu lava lea tau i ai i le matou aiga ma savalivali mai maua ma o i ai. Ma o ma maua ai nai mea foi ia second hand. Ia ma stack i le taimi e toe foi mai ai e faaaoga i inei i Samoa. O le mea la lena lea e malie i le a foi, i nei ona aso, pei a tau ni mea faapea, pei ua inosia. A o lea e ola isi, e tai pei o le toatele o tatou mau pisinisi ia e fai nei. Fai a latou second hand furnitures o mea taulima, a o mea na taetae mai i Niu Sila ma Ausetalia. Ua ou te i le isi po la sa ou i ai, a faalogo ua pao mai le taavale. A ou oso atu i fafo, o la e tu ai le taavale a isi au Samoa, o la e tau fao, sau le isi piki ia mea la e tatiai isi papalagi. O le manaia ia o nofoa. Mea moega. Ia ona ave loa lea faatumu ai le container, aumai loa i inei, ia lele la e ola ai isi fai pisinisi ia ua milionea i inei. A o le autu o lau faamatalaga, o mo mea o tagata sailiili masei. O le milo milo o upu. Ae a faalogo i lau tautalaga atoa, ona malamalama ai lea. Le va i sigi lona uiga, o la e togi tupe, ia pau lava lea o le mea, o le faalotoleaga o tagata. Malie lava. Ia, o lea ua amata atu ai le tatou talanoaga i lenei po. Malo saunoa. I, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o aga ia o le tupu e faamalamalama se mea ua faapena ona i ai foi le finagalo o tagata ma faauiga sese ia tele faamatalaga, a ua leva matou iloa ma matou faalogo i le faaupuga lea, fai mai ua e laua le mativa elo o Samoa. A lea la faatoa e faamatalaina i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, e le ni au upu, o upu o la e i totonu o faamaumauga i totonu aua le faatulagaga o Samoa sa i ai i lena vaitaimi. Lea la ua oo mai le 2014, ia e tago atu loa, lifi ese Samoa i le mea na luma sa i ai. Ia o se galuega faagaeetia ai le mamalu o le atunuu, aemaise matou nei e laiti, lea ua malamalama atu. A o lea ua ifo le tagata milomilo, ua pei ai oe o se tagata ua e faia se faaupuga ua afaina ai finagalo o le atunuu. A o le mea sili lava lea ua e saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, o le tasi lena o matou fesili na tuuina atu, ia lea ua e tali mai. Malo, faamanuia le Atua i le agaga faamagalo ma le agaga finau, ia aua le manuia o Samoa. E le tulaga foi lele. Leaga o le tele o taimi, ou te le faalogo i ai. E inoino i ai ou taliga ou te faalogo i ai mo mea o gagana a tagata e le malamalama. A o lea la faatoa ou maua tonu lava ma ou tilotilo i ai, ua ou manatu loa e tatau ona faasao. Faafetai lava. E leaga e ua tele naunau le mo le mea o tau faaleaga. Le mea tonu lava lea o lea matou te naunau i ai, toe faafoi Samoa i le tulaga masani ai i lalo o le HRPP. Malie lava. Fealofani tagata ma talitalie. Ua le toe maua le mea lena i aso nei. Ua ese le mea lea ua i ai tatou. Ua fetuiai tele ia tagata. Malo. Talu ai ona o lea ua e saunoa i le mataupu lea, lea foi ua manino le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. E le o ni faaupuga faapea na e saunoa ai, o faaupuga mai totonu o le tulaga sa i ai le tatou atunuu i le faatulagaga mai o Malo milionea ma le faatulagaga i ai atunuu matitiva i lena taimi. Lea la ua manino, faafetai tele lava. O lea la e pei e tau o faatasi ma le mea lea o le faaupuga lea na sau i le iuga o le Faamasinoga Maualuga, e soli faavae, soli tulafono. Ia, e le se faaupuga na e faia, o le faaupuga i totonu o le Tulafono. A o lea foi ua o mimilo, ia lea la na ua uma le Faamasinoga, ia e leai sau sala. Faamaonia ia le tulaga i lou faamaoni. Lea la ua tatou see mai loa i le tulaga lea ua i ai nei ia Fina le... E i ai foi nai mea laiti ia ua matou fia fesili atu lava i lau Afioga i le Taitai Sili, e mafai ona e faamalamalama mai ia i matou, o lea matou te iloa ua tufa uilipaelo a fina le a le susuga ia Laauli lea e faasalalau mai ia uilipaelo ia. Ae la e fai sau tala faasalatua, o uilipaelo na, o uilipaelo foi na o mea tau faatoaga, e le o ni mea o se poloketi. E ese lava le poloketi, ese mea tau faatoaga. E mafai ona e faamalamalamaina po o le a ea le sao o lena mea. Uilipaelo ia uilipaelo o mea lava le faatoaga ia i lalo o le tufagatupe a le atunuu i lalo o le Minisita o Faatoaga, po o le mea ua gigi faatasi mea ia e lua. Faamolemole lava. O fesoasoani ia mai fafo. Fesoasoani mai fafo, ia lelei. Fesoasoani mai fafo e uunaia ai ia tatou tatou faatoaga. Ia, lea la ua manino atu. O mea ia o fesoasoani na matou amatamea mai ai. Lea la e faaaluga sau muamua, sau muamua lea ua sau le faalua, ua fai la si tele. O le faalapotopotoga lea faapitoa o mea tau faatoaga. A le lalolagi na avea ai Samoa ma sui i le tausaga e 1996, leai, 1976. E base la i Roma. Na alu la i ai ia, na faapea matou i ai ma Vaovasa i le faatuina o le faalapotopotoga lea, IFAD. IFAD, International Fund for Agriculture Development. Tausaga e 1976 na faatu ai. E aumai ai, auala mai ai fesoasoani mo atunuu matitiva-elo. Moi lelei. E tusa ai o le faatulagaga o atunuu ia e le Malo faatasi, aofia ai Samoa, aofia ma Initia. Na usuia la le fono lea e Aikupito. Na faapea Mateo i ai, Mateo ai. Ia, ona toe sui lea o le tolu, o le a alu na o ia, le 1976. Ona e i ai mafuaaga. Tausaga lea lea na ou alu ai i Niu Sila. E faatoa saini ai i i le le faatuina aloaia o le faalapotopotoga lenei e fesoasoani mo atunuu tauatiae. Na o le lua ia atunuu na pasia latou atinae e faatupe mai ai. Na o Initia ma Samoa. Na amata ia Initia ma Samoa. Lea la na sau ai lava i le taimi lena e tau mai i le taimi lenei. A matau mai la, o le tausaga e 1976, o le tausaga lenei e 2023, a. Na saini ai le 47 tausaga talu ai. A o la ou te i totonu o le Ofisa o le Tupe. E lea la e aumai ai ia fesoasoani nei, aumai e ave i tua e le Matagaluega o Faatoaga. Lea foi na oo i le isi taimi aumai boots, lea foi na aumai boots e tufa i tua. Aumai foi lea i le Minisita i lena taimi i i i le Kapeneta avatu ai le faatonuga mo le tufatufaga. Ina ia amiotonu le tufatufaga. E faapena foi la i mea ia. E le o se mea afaina ai le ave, a ia ave uma i itumalo uma. E le o se mea e afaina ai lena mea. A ia sao le, sao le a foi le tufatufaga. A o le mea lea ua tupu nei, o lea ua tufa faapito. Ua tufa o le tele o le faimea faapito lea ua i ai nei. E pei foi la ona ou talanoa atu i mea ia sa faasalalau mai i le masina o Aokuso talu ai, lea na tufa ai mea ia i nisi o itumalo o Minisita o le Kapeneta. Mea ia o wheelbarrow. Ae tufa e le pei o ni meaalofa na avatu i i le vaega lea le a foi le victim support. Le vaega ia lea na ave i ai le afa miliona ua auala atu ai ia tufaga o mea ia. Ae na ala ona matou iloa, o mo mea o faasalalauga i le Facebook, faasalalau e Minisita e faafetaia ai ia le agalelei o le vaega lea le victim support. Ua faaaoga foi lele pei se faalapotopotoga a le Malo e paketi tupe na aumai le momono atu ai i i faaauala atu ai i i. O le mea lena lea na matou iloa. Ua toe tuu i luga e latou ia foi lele pei e femikai ai. E aunoa ma le manatunatu. Se o mea nei na ona e faaopoopoa o le 2 ma le 2 ua 4. E le faapea e faaopoopo le 2 ma le 2 ae sau le tali e 3. E matou iloa lelei le mea lea e sau ai. A o le fesili la, faapefea la fesoasoani ia e avatu e le isi vaega i le vaega lea o le a foi o victim support. Faapefea la mea pe afai aua o la foi e i ai tupe ia e avatu e isi, la e i ai taga alaisa ia e avatu e isi. E ona faapea loa lea, o lona uiga la, la e faapea tagata ia e avatu taga alaisa, ai e a foi o a foi o taga alaisa ia lea ua faaliupaelo, uilipaelo. Ae le o se mea lelei se faalapotopotoga e faalagolago i le alofa tunoa o isi, ona nofo ma toe tufa mea na avatu. A o lea la e manino lelei, e leai o lea ua faaaoga le vaega lea ma auala e faalafi atu ai ia tupe ia na paketi e ave e fesoasoani ai ia i latou. A o lona uiga, ua faaauala atu ai mea ia e ave i se tulaga foi lele alualua e tufa i latou itumalo. O le aoga lena o tatou talanoaga ia e fai. E le o se Malo e moomia e le atunuu lenei se Malo e fai togafiti, fai mea palapala, fai mea faapito. O le pepelo o le atunuu i luma o le Palemene e avatu ai faamatalaga, ae ese mea ia e fuafua i ai. O lea foi e oo i le taimi lenei, o matou luia pea. Na e tou te masalosalo, e i ai ni auala piopio na fai ai le malae vaalele le la. Hire loa le afa miliona e ave i okika ia faapitoa. O le a le mea ua tuai ai ona faaaoga? O le a la le mea ua tuai ai ona le na hire loa ia okika? Ae o loa e vaavaai, o suesue. E te i foi ua mapuna ae, ua faaaoga e latou e auala atu ai ia mo mea o a foi faatosina. A matau mai la, o tuuaiga uma ia e fai mai, a lea ma ou te fai atu, fakino loa. Mai gā ia faamatalaga. E oo foi la i le mea lea faatau mo upu ia na lafo mai, foi lea faapea ua miliona, faitau miliona ma miliona tupe e ave ai lau fanau, togafiti ma au. A. Ia faitau miliona ma miliona ia tupe na ave ai lau fanau e faa e faa Scholarship ma aoga. Scholarship. Ia ma o nofo ma tofi ia latou, a, ma tagata uma o aiga lea i totonu. O le mea lena e lelei ai le mea lea o le faamasinoga. E ona e lata uma ane faamatalaga ia, ina ia faamaonia ai ia tuuaiga ia e fai. Malie lava. E matua afaina lou itumalo. Moi lelei. O le mea la lea, e a foi, ua maua le latou avanoa, maua le latou avanoa e taoto ai loa latou faamaoniga, aua a le mafai ona faamaonia, aua ua leva ona ou talanoa i ai, ai se mea leaga, se tasi na ou faia, na faaaoga i ai lou power faa-Palemia, aumai luma. Aua o le uiga ia o mea uma ia e fai nei, e foliga mai na faaaoga i ai lou power. Masalo e le o se toe mamao, ona aumaia foi la e aua o le ituaiga manatu foi lea, la ia Brenda. Ia o le a ou luia foi la ma Brenda, aumai uma mea ia. Lea foi sa na aumai ai na faasalalauga ia na alu i o. O aiga uma ia na tofi, na ou tofia i totonu. O le a foi o le public service. O se tagata sa avea ma Loia Sili, ae sili ona le faamaoni. Malie lava. Ioe, ma e na ave, na otegia aloaia i totonu e Tofilau. E le isi foi felafolafoaiga i le Palemene. Ia, ae taotino mai ai e Tupua, o mea uma ia na avatu e le Loia Sili. O lea la, ia, e atagia ai foi i ina lea loia. Moi lelei. E lea e nofo nei ma faasese atoa le Malo. Moi Ma o se lelei. mea matautia le nofonofo o le Loia Sili, e alu ifo ia a tu mo le Palemia. Malie lava. E le o se matafaioi lea. Matafaioi lena a le Loia Sili. Ma a oo nei la ina sala le Malo, e sau la e totogi mea ia. E sau la ia e totogi ia le tau, aemaise pe a tele le sala a le Malo. O le mea o le loia e i ai principles. O mea o le loia e i ai le tulaga o le faamaoni. E na te le faia se mea faapea. Malie lava. Aemaise se loia sa avea ma Loia Sili. Ae na te iloa lelei, e le talafeagai lana mataupu la e fai. Malie lava. Po o le manao atu i ai o le Palemia, o ia e tatau, aemaise sa Loia Sili, tatau ona fautua le Palemia, o la e i ai le Loia Sili. O le Loia Sili, o le tofiga i lalo o le Faavae o Samoa. Malie E lava. fesoasoani e na te puipuia le Malo. Afai la e oo i lena mea, o lea foi ua soli e le Palemia ma lana Kapeneta, o le a nisi faamaoniga ua tele naunau ia uiga soli faavae o lo o fai nei. Ia, ae le mafai lava ona ou aloese mai ai, leaga o Kai lava. mea tonu ia e faaigoa o le alofa molipo. O le alofa molipo. E Malie le o lava. alo upu. Kai lava. E le o alo upu, le tu sao lava upu ia Fiame Kai lava. ma le latou vaega. Moi lelei. Atonu o le mea lea ua kiga ai foi o latou fofoga ma taumafai e fai se faiga ina ia taofi ai au mai lou saolotoga ou te talanoa ai. Malie O lava. lea ou te talanoa atu i mataupu mo le manuia au i luma o Samoa. Moi lelei. E le tatau ona faaauau ni tagata solitulafono faapea i tulaga faapea, latou te faia ai pea ni iuga e a foi e solitulafono ma taitai atu ai le atunuu nei i le malaia. Moi lelei. Ia, o nai au, o le tala atu lena, o le tali atu lena i le mataupu lea. Faafetai lava. A ta i luga lava la i le mataupu lea, ma le aemaise le amataga lava o le ta faatatalanoaga, o lea e fesili mai a Ainuu ma le latou vasega ia te au, se i fesili atu lava i le Afioga i le Taitai Sili, e faamata e mafai ona e moliaina le ugaalii lea lea e taua lea ua matuai salalau i luga o le Facebook, Mamafa upu. Mamafa tele upu, e le gata e ua ova atu ma le mamafa. E faamata e mafai ona molia e lau Afioga i le Taitai Sili, aua o le tele o taimi e te fai mai e faamagalo i ai, a o lea ua manino, ae ou te iloa ua le tasi, ua le lua, lea la faatoa e faalogologo i ai pe a faapea e sao le matou mate. E mafai ona molia e lau Afioga faamolemole. O le tulaga lena o lea matou te manatunatu pea i ai. Ia, lelei. Leaga e fai si tele o isi faamasinoga ia e le i e le i faia. Ma o le mea moi lava, e le tatau lava ona tuufaua se mea faaletonu e alu loa. E tatau lava, o nei mea o faamasinoga, po o le su, po o le molia, o le faaupuga sao lava o le mea lena, o lea matou te tapa se faamalamalamaga a le faamasinoga i se mataupu matou te iloa e le o talafeagai ma le Tulafono ma le nofo lelei o Samoa. Aua so o se mea e solitulafono, o le iuga o na mea uma, o le vevesi o le atunuu lenei. O le uiga sao la lena o le upu molia le faamasinoga, o le tapa o le fesoasoani a le faamasinoga ina ia toe silasila i se iuga ua fai e le talafeagai. Le ala lena o lea e tau faamalamalama i tagata i faapea ua tele le matou le ava ma le molia o le Malo. O le matou vaai loloto lea i ai, a tuufau le Malo, o le matua toe foi i tua o le atunuu lenei i le 50 tausaga talu ai. Moi lelei. E tiga ona sese mea fai, a ua tatou alu sese ai lava faapea o le sao lea. Ua na matou faataotoa Tulafono ina ia fai ai faaiuga sasao a tagata i le filifilia o le faipule ma le Malo. A o le a le mea lea ua tupu? Ua talepe uma lava Tulafono ia. Ae lelei mea tutupu, maua ai manatu lelei, maua ai foi aoaoga a lo tatou atunuu ina ia mataitu lelei i taimi o palota. Lea sa saogalemu le tatou atunuu, aua e tatau ona faapea, palota uma mai le 1982, e faasefulu ona malo le HRPP faalausosoo. Palota uma mai le 82, 85, 88, 91, 96, 2001, 2006, 2011, 2016, 2021, malo le HRPP. Moi lelei. Malo le HRPP. Pei lava ona ou fai atu, 2021, e 20, e 25 le HRPP, 24 le FAST. Moi. Toalua le ia latou laua na o faa tutoatasi. I le tauvaga la lea na fai i le 3, na malo le HRPP. Moi lelei. Malie lava. Ae o le oti atoa o le HRPP, o le tele o le fetotoai o faaiuga na fai 10%. Lea la ua faatoa faasao nei e papalagi le 10%. Ia, a ua leai se aoga ua 16 masina talu na tofia le vaega lea. A le tulaga la lena, e faasefulu ona malo le HRPP i nei tausaga sosoo. E le i soona malo. Lona uiga, e taua le perception o le atunuu na mafua ai ona manumalo. Ae o le tulaga lea na matou faiaina ai, ua tele naunau a matou sui na ave, ma le maoae o folafolaga pepelo ia na fai. Moi lelei. Ia ma le tufa o le tupe, e leai na tufa.